semuanya. Nah, sekarang saya akan membuat lagi video. Apa itu ya? Tentang apa ya? Kita akan simak bersama-sama. Ya, ini ya teman-teman. Nah, kami satu rumah ini sedang tidak enak badan, yaitu batuk ya. Jadi, saya akan membuat ramuan ini. Jadi, ini jahe kira-kira segini. Ini gula merah. Ini cengkeh. Ini bawang putih. Ini kunyit dan ini serai. Nah, semuanya ini akan dicuci bersih dan digeprek-geprek saja, ditumbuk-tumbuk sebentar dan akan dimasukin ke panci, baru direbus. Baru direbus semuanya. Kebetulan kami anggotanya lumayan banyak, jadi ini untuk yang banyak ya. Kalau untuk yang sedikit orang secukupnya saja, tapi bahan-bahan yang saya biasa gunakan seperti ini ya, seperti ini. Nah, ini cengkeh ini juga untuk menghangatkan ya di dalam tubuh. Jadi ini juga bisa untuk yang batuk menahun, yang sudah batuknya menahun bisa juga konsumsi herbal ini. Jadi ini untuk benar-benar mengeluarkan dahak, benar-benar bisa membuat dahak kita encer. Kalau yang batuknya yang sudah menahun bisa juga encer ya. Jadi teman-teman juga bisa mencoba kalau mau ya. Jadi saya akan bersihkan ini dan akan merebusnya semuanya, kecuali gula merah nanti kalau pas sudah mendidih semua baru akan ditaruh terakhir ya. Ya teman-teman, ini kenapa saya hancurkan begini, supaya sari-sari yang ada di dalam herbal ini semuanya bisa keluar ya nanti ketika direbus. Jadi bisa digeprek-geprek atau ya ditumbuk-tumbuk sedikit saja supaya bisa keluar semua sari-sarinya ya. Seperti itu. Ya teman-teman, saya juga tambahkan air 6 gelas dalam panci ya untuk merebus. Jadi gelas seperti ini. Jadi ini kita akan merebus sampai semua sari-sarinya keluar, baru kita masukkan gula merah dan siap disajikan untuk dinikmati. Ya teman-teman, gula merahnya sudah kita hancurin seperti ini supaya mudah ya, mudah larut di dalam panci nantinya. Jadi kita akan masukkan gula merahnya sekarang. Kira-kira seperti ini ya kalau gula merahnya sudah masuk ya. Ya teman-teman, ini jahenya tadi sudah jadi ya, jadi seperti ini. Nah ini untuk ukuran anak-anak seperti ini saja, jadi jangan banyak-banyak ya biar tidak pedas. Nah ini untuk orang dewasa, jadi orang dewasa bisa 1 gelas dan anak-anak 1/4 gelas saja, dan khasiatnya sudah bisa dirasakan kok sama mereka. Nah sisanya seperti ini, ampas ini jangan dibuang ya, tapi ini bisa diulangi lagi. Jadi besok tinggal tambah lagi air sekitar 5 gelas dan tambah lagi gula merah 2 lempeng seperti tadi dan kita rebus lagi. Jadi sekali seperti ini bisa untuk 2 kali, untuk 2 kali dimasak ya. Jadi untuk 2 kali dimasak, setelah itu baru dibuang. Jadi bisa diminum 2 kali sehari, pagi setelah makan dan juga malam sebelum tidur, seperti itu. Jadi teman-teman bisa mencobanya di rumah. Dan kalau batuk, kalau keluarga kami sih cepat sekali untuk sembuh. Jadi ini part 2 nya ya, untuk obat batuk alami part 2. Yang pertama di video pertama itu madu sama cengkeh dan jeruk nipis juga air. Kalau yang part 2 ya ini herbal yang ini. Jadi teman-teman silahkan mau mencoba yang mana terserah, karena semuanya bagus dan semuanya juga bisa cepat sembuh.
Nah, kalau dirasa sudah parah, baiknya ke dokter saja karena lebih menolong. Tapi kalau sekarang masa pandemik seperti ini, biasanya kita takut ya untuk ke dokter karena kecurigaannya aneh-aneh. Jadi kalau kami mending untuk cegah dulu di rumah seperti ini. Baru kalau memang sudah rasa benar-benar tidak bisa, baru ke dokter. Seperti itu teman-teman. Ya, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga video ini bermanfaat untuk teman-teman. Jika bermanfaat silahkan like, komen, dan jika tidak bermanfaat abaikan saja. Oke, terima kasih. God bless you all.